Batuang ko memang dari dasarnyo dulu dari urang gaek awak gitu. Yo, sampai urang gaek awak, kalau menurut carito baliau kan masih gadih-gadih dulu kan. Jadi, mangko dek, kalau kesenian dulu kan sulik kesenian dulu, bah. Ndak ado kesenian dulu, paling-paling ko calempang pacik ko ado dulu kan. Nah, jadi dek baliau ko karano jiwa baliau jiwa seni kan. Sehinggo baliau dapek ide lah namo kan. Nah, buek lah calempang batuang ko. Ko lagu ratoknyo pariang. Urang gaek awak dulu, yo nak. Itu dari urang gaek nah. Kecek lagunyo. Iko ko dulu dari nenek, nenek dari bapak. Jadi dari nenek tu turun ka bapak, dari bapak kini masih ado generasi awak kan, generasi awak. Kemudian kini ado yang sadang baraja di bawah, di generasi awak. Jadi,